Ыал олох төрдө, тулхадыйбат тулааһына, иитиллэр биһигэ, таптал, үөрүү, дьол, уостубат уйгута. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммит кыттыылаахтара, ыалдьыттарбыт. 2024 сыл дойдубут үрдүнэн дьиэ кэргэн, Саха Республикатыгар оҕо саас Нам улууһугар оҕо спордун сылларынан биллэриллибитэ. Онон быйылгы сыл барыта дьиэ кэргэн сыаннастарын үрдэтиигэ, оҕо аймахха кыһамньылаах сыһыаҥҥа ананар. Бүгүн биһиги Алгыс норуот айымньытын дьиэтэ үгэс буолбут тэрээһиммитин, үбүлүөйдээх ыаллары чиэстиир олох устун өрүү бииргэ тэрээһиммитин ытыс дохсун тыаһынан саҕалыыбыт. Айхаллыы көрсүөҕүн үрүҥ көмүс үбүлүөйдээх убаайбаларын бэлиэтиир Ирина Николаевна уонна Николай Гаврильевич Николаевтар дьиэ кэргэттэрин. Эр мин дэсиһэн сарын-сарынтан өйөнсөн, өйдөһөн үйэм хара биир бигэ туруктаахтык олорор күндү мааны кыһыл көмүс үбүлүөйдээх ыалларбытын Марианна Ивановна уонна Михаил Павлович Ядреевтары. Торжественно приглашаем наших дорогих золотых юбиляров Надежду Константиновну и Виктора Федоровича Орловых. Дьэ ол курдук Ирина биһиэхэҕэ бастакы хомустаахха Ньурбаттан кийиит буолан сүктэн кэлбитэ. Күүстээх тапталларын туоһута кэрэчээн кыыс оҕолордоохтор, Улахан кыыстара Дайаана медицина эйгэтигэр сиэстэрэ идэтин ылан билигин Партизан нэһилиэгин олохтоох балыыһатыгар үлэлиир, Сандаара уонна Сахаайа Бастакы Хомустаах орто оскуолатыгар үөрэнэллэр, Николаевтар дьиэ кэргэн ырыа куттаахтар ыллыылларын сөбүлүүллэр уонна биһиги Иринабыт уус-уран самодеятельноспыт саамай актыыбынай кыттыылааҕа буолар. Киинэ көрөн, лото оонньоон сынньалаҥнарын бииргэ таарар дьиэ кэргэттэргэ дьэрэ өссө төгүл ытыс дохсун тыаһа буолуохтун! Семья труженик. Марианна Ивановна, Михаил Павлович Ядреевы заключили брак в 1974 году. Марианна Ивановна родом из Тулагина, а Михаил Павлович из села Идейцы. Семья Ядреевых являются примером трудолюбия, стойкости, верности и преданности своему делу. Они успешно справились со всеми поставленными задачами. Их нелегкий труд, верность своей профессии будет примером для подрастающего поколения. Марианна Ивановна является активным участником художественной самодеятельности села. Они своим примером воспитали троих сыновей Павла, Леонида, Михаила. Сейчас дети семейные. У старшего сына четверо детей, у среднего трое детей, у младшего сына четверо ребятишек. Живут в Якутске. Внуки радуют своими успехами. Самой младшей внучке 4 месяца. Бурная Надежда Константиновна Виктор Федорович Орловы. Надежда Константиновна родилась в поселке Жатай. Виктор Федорович родился в Хабаровском крае в селе Верхний Сейчман. Семья Орловых в наш поселок приехали в 1993 году с Кобяйского улуса. Отдали свою трудовую деятельность во благо развития подрастающего поколения в мире культуры и искусства, работая в детской музыкальной школе. У семьи Орловых четверо детей, 13 внуков и два правнука. Наши аплодисменты семье Орловых. Дьара уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн күндү дьиэ кэргэттэрбитин эҕэрдэлии кэллэ. Хомустаах бастакы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии олохтоох дьаһалтатын. нэһилиэк депутаттарын советын председателя Юрий Александрович Николаев. Бүгүҥҥү тэрээһин атта кыттыылаахтара атыма сүрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ оттон маннык эппиэтинэстээх күҥҥэ миин ыыттылар. Дьиэ кэргэн диэн оттон туох буолай уопсайынан барытыгар тутаах буолар булай үтүө дьиэ кэргэн диэн оттон кини мин санаабар оттон оҕолорун хайдах иитэн таһаарбытынан буолуо саныыбын Оҕолорун үчүгэй дьон оҥортообут буоллаҕына, ол аата бу дьиэ кэргэн оттон сыалын-соругун сиппит дьиэ кэргэн буолуо дии саныыбын. Эриэхпитин баҕарар бу кыһыл көмүс сыбаайбаҕаҥҥа биэһин сыл бииргэ олорбуттар. Биэһин сыл бииргэ олоро хайда хаттабытта дии. Олох. Олох. Кырдьык этэргэ олортон батта. Киһи олоҕо араас буллаайыбыттар. Эбээни өйөһөн кырдьык кэлээһин диэн батта. Хайкабыллаах дьыала диэн Онтон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу Михаил Павловиһы уонна Марианна Ивановна. Кыһыл көмүс сыбаайбаларын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын оттон биһи нэһилиэкпитигэр оттон сүрдээх элбэх күтүөттэр, кийииттэр кэлэн биһи нэһилиэкпитин оттон сайыннара сылдьаллар. Ол курдук манна оттон биһи Виктор Федоровиһы, Надежда Константиновна оттон билэбит, үрдээх үлэһит дьоннор. Виктор Федорович оттон бэйэтэ халайар үлэҕэ бириэмэҕэ үлэлээбитэ. Оттон бу кыһыл көмүс сыбаайбаларынан эмиэ ититик истиҥник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Онон эмиэ дьоллоох буолун! Аҕам толкуйунан Арчыланар дьиэ иһэн, Оҕо чочор куолаһынан Чугдарыар дьиэ кэргэн. Оттон бэйэ-бэйэни өйдөһөн этэргэ дылы утарыта туохтаспакка барсыбакка биир киһиппитин биир өйдөөн Это истериканы кыратык оттон. Убаастабыл, убаастабыл. Тоннук буола буллар. Бэйэбит тохтаһы утарыта барар тоттоло олохто буолбат. Үксүн отон мен аабар эр киһи дьахтар өйдүөхтээх. Дьахтар хаһан да иһин семья туолуллар диэбри. Тутааччы диэни оҕону уруһунан диэби курдук. Оны эр киһитэ, короче эр киһитэ өйдүүрэ наада. Алаһа дьиэ алаһа дьиэни араҥаччылааччы хаһа баҕарар дьахтар буолар. Семейного счастья. Познакомились в детском доме в городе. Там он учился, в армии сначала служил, я учился в седьмом классе. Армию отслужил, училище закончил, музыкальное якутское, потом в армии, и потом у нас уже в 74-м году пришел с, с, с армии, и мы в августе поженились. И вот мы, мы столько лет дружили. Ядреевтар үсү билсиммэҕэ баспыттар, Дама Орловтар дьиэ кэргэн буолаан өр баһайа чоҕун билсиккитти. Седьмого класса. Седьмого класса дружили. Аплодисменты. Вечная любовь. Ага. Ага. Да, так. Надежда Константиновна. Да. И мы не ошиблись. Ага. Бэйэлэрэ эмиэ үчүгэй баайы үчүгэйкээн баа кыргыттары иитэн, үөрэттэн, уонна оттон биһи билэрбитинэн кэрэ эйгэҕэ сыһыаран, аргаайтык наллаан үчүгэй баайытык ыал буолан олороллор дии. Чэрэ, онон билигин эмиэ эһиги бэйэҕит дьиэ кэргэн сыһыаҥҥытыгар кистэлэҥнэр, онон бу дьиэ кэргэттэр эһиги иһин биир хаһан баҕарар маннык өйдөөн өрүү көрө сылдьар буолуохтааххыт сэр. Наар сиэттиһэр дьарбааччылар диэн көрөөччүгүт да аха уулуссаҕа хаһан баҕарар били сахалар биһи тоҕо оҕосуппут да били тоҕо оҕоспут дии наһаа димэн сиэттиһэ маһыдьыба буолахпыт диэн курдук онтон бу Ириналаах буоллаана үчүгэй баайытык наар маны сиэттиһэн маһыдьар буолаллар көрөргө үчүгэй баайы чэ аны бээҕит туоххутун кэпсээн эрэ дьиэ кэргэн туохтарын кистэлэҥнэрин Хороҕон кистииллэр, хороҕон чай таһаарын. Это мен биэһин сыл олорбут дьону кытары сөпсөһөбүт буолла дии. Иһин биир бэйэ-бэйэҕэ туох эрэбил, өйөнсүү, таптал баар буолуохтаах. Ото ол курдук дьон буолла дии. Оннук улахан кистэлэҥ суох. Онно это биэһин сылга тиийэ өссө ыраах буолла дии. Өссө биир бачча олоруохпутун наада. Ото главное это бэйэ-бэйэни өйөнсүү уонна бэйэ-бэйэҕэ өйдөһүү наада. Наһааннык билбэтим наһаа баҕар бэйэбит өйдөөбүппүт сиэттиһэн баран аттаччарбытын ханна эрэ били хайаабат өйүппүт замечайдаабат өйүппүт ото конечно хайда эрэ оннук сылдьыбыт буолааччыбыт но бэйэбит сылдьы ото хайда эрэ оннук Истиҥ сыһыан аха оннук били сылдьыбыппытына сылдьан хаалыбыппыт бэйэбиттэн Моонньуур иэнэ төрөллүбүт икки уолун икки уолунан диибит. Улахан мелодиятыгар туох улахан оруоллаах буол. Бу диэн олох маннык оруоллаахпын диэн өйдөөбөппүн. Оттон төрөппүт быһыытынан иһин биир оҕолорбун иһин биир көрөр-истэр кыһалҕаларыгар өйөмсөөн сылдьар буолаам дии. Ата Кийииттэрдээх буолар буолла дии, онон кийииттэрэ киниэхэ кыргыттар курдук тиийэн кэлбиттэрэ. Ол дьэ уол оҕо иитиитигэр дьэ эн бу түөт эр киһини көрөн-истэн буолла дии. Аха, үс уолу кытары дьэ бу Михаил Павлович дьэ баһаалыста хикириэккин үллэһин эрэ манна кэлэн олорор дьоннорго. Уол оҕону иитиигэ хайдах эбитий? Судургу дуу эбэтэр Санаабар билигин маннык ырыта көрдөххө, уолаттары иитэр быдан судургу эбит. Дии саныыбын, билбэтим. Миэхэ оттон уолаттар бары паапаларыттан да примеры был. Сыһыаннара эмиэ дьоннук, паапалара хайдах сыһыаннаһар даҕаны уолаттар оттон пример ылаллар буолар. Бөх баҕаны иитэн таһааран, кинилэр былааны биһиэхэ Кэбээйи улууһуттан кэлбиттэрэ. Дии биир сыл манна Кэбээйи улууһуттан биһиги өйдүүбүт, Орловтар диэн дьиэ кэргэн көһөн кэлбитэ диэбиттэрэ дии. Ол курдук былааны кинилэр ити балыыһа ойууругар ойуур саҕатыгар олорбуттара дьиэҕэ уонна Виктор Федоровичтаах кэллэ кэлээт музыкальнай школаҕа олус үчүгэйдик, таһаарыылаахтык үлэлээн киирэн барбыттара. Виктор Федорович оттон хас биирдии тэрээһиҥҥэ байаанын баян тоҕуһунан элбэх ырыаһыт ыллаан, оҕолор булаана музыкальнай школаҕа домбраҕа үөрэнэннэр, кылааһынаан хас да кылаас сылдьан дии баянистар үөрэнэллэр, үөрэнэн тахсыбыттара. Уонна оттон билигин эһиги элбэх бай сиэннэрдээххит, өссө правнучки дии, аха, правнук, правнучки онон сиэннэргитин билигин да эһиги көрөҕүт, истэҕит буоллаҕа дии. Онно дьэ хайдах да атаахтатаҕытый, тугу үөрэтэҕитий, музыка өттүгэр сыһыараҕыт доо диэн ыйытыахпар. Аха. У меня дочь Наталья учила, когда сюда приехали в Хомустах в 93 году, она поступила в музыкальное училище. Училась она там где-то 1,5 года, потом вышла за Корякина замуж, потом пошли дети, вот, внуки, и все, учебу. Потом опять поступала в другое училище тоже по музыке, и опять тоже это самое, и закончила. Вот. Ну, зато дети, ну, зато дочка закончила у нее это медучилище в этом. Ну, сыновья тоже в нее. Специальности не, нету, но все равно работают, семью поддерживают, маму поддерживают. Вот. Тоже детей. У нее трое детей и одна, один внук. Бастатан туран үрүҥ көмүс оҕолорбун үрүҥ көмүс сыбаайбаларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна кыһыл көмүс сыбаайбалаахтары Марианнаны, Мишаны, Михаил да буоллунча, Миша диибин, Надежданы уонна Викторы кыһыл көмүс сыбаайбаларынан итиитик истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Биһиги эмиэ Алтынньы үһүгэр 73 сыллаахха биэһин сылбытын туолбуппут, кыһыл көмүс сыбаайбабытын. Уонна маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Ыал дьон саамай-саамай туохтара өйдөһөр, өйөһөр уонна икки өттүттэн бэйэ-бэйэни убаастаһыан наада. Наһаа дьэ дьахтар диэни өрө тутара эбэтэр эр киһи диэни өрө тутара диэн табыллыбат. Бэйэ-бэйэлэрин хайда эрэ биир тылы булан, холобура ким эрэ кыыһырбыт буоллаҕына, онно эн буруй кини кыыһырбытыгар, хомойбутугар эн буруйдаах буоллаххына, саамай инники хардыыны буруйу оҥорбут киһи простыы гынарыгар көрдөһөрө баа буолбатах. Мин холобура эмиэ тулаайах үөскээбит киһибин. Кэргэним дьонугар наһаа истиҥник, наһаа олох ис-испиттэн махтанабын. Кинилэр бэйэлэрин оҕолорун, уон оҕолорун таһынан миигин эмиэ бэйэлэрин кыыстарын курдук көрөн-истэн, бэйэтэ ийэбит барахсан, кэргэним ийэтэ барахсан олох мин тугу да сатаабат буоллаҕым, тулаайах киһи тугу сатыахпыный кини барытын үөрэтэн, такайан, дьэ бу маны маннык оҥоһуллар, маны маннык гыныллар диэн ардыгар мөҕүллэн да ылабын, мөҕүллэммин ытаан да ылааччыбын этэ. Онтон оннук кэргэним аан бастаан билсэрбитигэр аҕыйах ый билсээттэҕинэ да кэргэним армияҕа барбыта, ити 71 сыллаахха. Ону ханна ускул-таскы сылдьыаххыный диэн тулаайах буолан бараҥҥын биһиэхэ кэлэн олор. Мин манна Хомустаахха кэлэммин аан бастаан ити Сивцева Мария Романовналаахха олорон эриммин дайааркалаабытым. Ону ол сайылыкка тахса суун ыйым чугаһаабытын кэннэ ханна барыаххыный күһүн сайылыктан киирэргэр биһиэхэ олороор диэбитэ. Ону ол сайылыктан киирэн бараммын таһаҕаспын ити Петрова Анна Николаевналаа дьиэлэрин ол, ол саҕанан ыраатах олороллор этэ кинилэр икки квартиралаах дьиэҕэ. Онно таһаҕаспын түһэрээрин диэбитим, суоппарга онно түһэрбиттин эһээбит сокуонньук Филипп диэн сүһүрдэн тахсыбыт эһээлээх этибит. Ол дьэ оҕолору мунньан таратаайканан таһаҕаспын соһон дьиэтигэр илдьэ барбыт этэ. Инньэ гынан кинилэргэ олорор буолан хаалбыт. Кэргэл билсэр уолум женихым армия барда дии. Ону дьэ ол икки сыл быһа кинилэргэ олорон ой кинилэргэ олороммун кэтэстим. Ыам ыйын онтон өссө биир сыл буолан баран балаҕан ыйыгар уоппускаҕа кэлбитэ. Онтон дьэ ону уонча эрэ хоммута нэһииччэ. Ону наһаа да кылгас кэм курдук санаабытым, атак суруйсар этибит буоллаа. Онтон ыам ыйын бэһис күнүгэр армияттан тиийэн кэлбитэ, онно үөрүү бөҕө. Онтон ол оннук хайааммыт дьиҥинэн баҕар эрдэ саахсаламмыппыт буолуо эбитэ буолуо гынан баран, ол ийэбит барахсан күһэйэн туран бу ыал буолбут дьоннор бараҥҥыт олох саахсаланын диэн үүрэр кэриэтэ ыытан ол сэбиэккэ бараммыт 73 сыллаахха алтынньы үһүгэр баран саахсаламмыппыт. Онон биэһин сылбытын оннук буолбут. Онтон бу ол кэнниттэн 74 сыллаахха бу улахан уолум от ыйын үһүгэр төрөөбүтэ. Дьэ олох атаах бөҕө этэ. Даже бүүс бүтүн будильник чаһыны алдьатан туран эрэн маннык эргийэр туох баар этэ. Онон пластинка курдук эргитэн дьонно оонньотор этим. Оннук көрүгэр били паапабыт баран баран барарыгар бүүс бүтүн чаһы, кэлэригэр уже орун үрдүгэр уһуллан дьон оонньуу олорор буолар буоллаҕа Инньэ гынан ол өйгө санааҕыммыт хаалан хаалбыт. Ол кэнниттэн үс үс уоллаахпын, биир кыыстаахпын. Оҕолорум бары ыал буолбуттара. Сиэннэрдээхпин, конечно, хос сиэн өссө эрдэ быһыылаах, кэлиэн. Киһиэним улахан сиэттэрим кэргэннээхтэр. Эм уоллаах кийииппин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээн туран эрэммин, уолум аахха маннык диэн кэс тыл биэриэхпин баҕарабын. Дьэ, оҕолорум барахсаттар бэйэҕитин олох өйөһөн, өйдөһөн, хайа-хайаҕыт кыыһырыстаҕына даҕаны, Ким эмит урутаан бырастыы диэн көрдөһөртөн киһи кыбыстыа суохтаах. Бэйэҥ буруйдаах буоллаххына бырастыы гын диэтэххинэ анарааҥҥы киһи сразу үөрэ-көтө түһэр буоллааччы уонна кырдьык оннук эйэлэһэн хааллар. Оттон дьэ буугунуу бааҕыны ыһыртаххына, конечно, хас да хонук оннук кыыһырса сылдьыахха сөп. Онон оҕолор оҕолорум барахсаттарга өссө даҕаны уһуннук уһуннук кыһыл көмүс сыбаайбаҕытын өссө аһарыаххытын баҕарабын. Биһиэттэн биэһэн биэс сылбытыгар диэри тиийэр инибит дуу. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна бу оҕолорбор бэйэбит кыра сэмэй бэлэхпитин туттарыахпын баҕарабын. Күн күбэй ийэлэрэ Татьяна Семеновна Николаева бэйэтин кэс тылын, эҕэрдэтин олус үчүгэйдик этэн эҕэрдэлэр эҕэрдэлээтэ. Сарсыардаттан кэлэн ыһыктаах иин бэлэмнэнии, аны буоллаҕына Мирабеллабыт олох культураҕа чугас буолан олох бэлэмнэнэн буолан бүппэт. Олох барыта ближэй буолуохтаах диэн дии биһиэнэ кытынныбыт да кыайыахтаахпыт диэн туохтан дьэ бу оҕолору кытта олох ый кэриҥэ уһалаата дии өр баайда бэлэмнэнэммит ону бу кытта күкүркүлдэритэ били була сиппиттэр бэйэбитин ситэн граһаамсалар буолбуттар чэ анан эҕэрдэ тылгытын чэ баһаалыста Бу куку киирэн хардара санаан кэллим. Уруккубун дьэ хаамыталаан көрдүм. Хардара улахан баа курдук этэ барда. Киирэн сыананы көрдүм, ахтан ыллым. Дьэ, атын уруккуну хайаахпын атын ийэлээх аҕам. Бэйэм Куприянаппын булла дьэ. Тоҕо диэтэр мин куоракка кэлбитим. Марианна Ивановна балта ийэм бараахтаабыта. Марианна Ивановна миигин иитэ ылан, ты бэйэм олох улаханнык махтанабын. Адьаха улаханнык махтанабын. Вообще улаханнык махтанабын диэххэ. Дорто туругу дойдуга маннык дьоҥҥо тиийэн, тон диэри атаахтаппыттара буоллар, уол оҕону атаахтаппаттар, атаахтаппыттара буоллар, конечно, тиийбитин биллибэт буолуо этэ. Атын уойдарбын, бэйэбин иитэн, хайаан, дьэ, үлэҕэ сыһыаран, дьэ, хаамый, хаамый үчүгэй туох үлэҕэ диэн үөрэппиттэрэ. Дьонум, ийэлээх аҕам. Үлэҕэ, үлэни таптаан, олох сүрэхтээх буолан, илии-атах баар. Да үөрэх да наартуох диэххэ сөп. Оннук баар буоллаҕына, олох ханна баар тиийиэххэ сөп. Министерство да тиийиэххэ сөп. Да тыл, тыл өс баар буолла да хайдах баар тиийиэххэ сөп. Диэн оннук бэйэбэр, да бэйэм өйбүн оннук толкуйдаатым. Үлэлээх, хамнаан, үчүгэй кэрэ аҥаарбын көрсөн, бэйэм түөрт уол түөрт уоллаахпын. Улаханным билигин университекка Питергэ үөрэнэ сылдьар. Бэйэм пенсия олоробун. Бириэмэ наһаа түргэнник аһара бүттэ. Оннук эбит. Оннук эбит. Уолаттарым уже улаатан бу улахан убайым кыргыттарым миин ситэн ааһан улахан уолаттарым улахан убайым эмиэ бары мииһиттилэр диэбиккэ дылы кыра кыра баар Ото бэйэм улахан уолум Питерга университекка бастакы курс таптаан ото аҕатын хайысхатынан баран үөрэнэ сылдьар МЧС-ка начальник буолаары диэн туох буолаары маладьыастар отон этэһэллэр хайыыллар да ыарахан туохтары да аһаллар Андьахай маладьыастар отон сүүс үс чааска тыаллыы тиийэргэр олох эрэнэбин. Дьэ бу биһиэп убайдар барахсаммыт бу сибэкки наһаа үчүгэй сибэкки ылбыппыт горшоктаах уонна бу туох ылбыппыт Оттон ийэбит бэйэтин сакааһа, истэнэр массыына. Дьэ, оҕолор сиэтэн Мин аатым Павел диэн. Орловтар дьиэ кэргэнин хаамыгыра буолар диэн. Атаах курдук диэн анадаам бэри. Бастакынан мин тэйэ киһи буоллаҕым дии диэбиттэн. Хомустаахтан диэбит курдук тэйбитим уже үбү сыл буолла почти. Олорбутум. Бэйэм түөрт оҕолоохпун. Бір кыыс, үс уоллаахпын. Хас да үөрэххэ үөрэнэн юридическайга билэр бэлэм. Үөрэнэн-үөрэнэн бүтэһик тиһэх экономическай билэрбитим. Уонна специальностьпын үлэлээбэппин. А то почти специальная диэбит курдук мин транспортная логистиканы бүтэрбитим. Уонна оннук курдук хочу поздравить своих родителей с юбилеем, 50-летием. Горжусь вами. Воспитали такого человека, самостоятельного, трудолюбивого. Спасибо вам большое. Алексей, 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 да. Хомустаах кэлэн бараммын хомустаах хаалар буолдаҕым. Ханнык батаам ырааппатаа. Токуорга киирэн билигин дьүбүтүм. Хомустааҕы үүннэрэ сайыннара сылдьарыта биир тутаах үлэһит буолла диэбиттэр. Билигин өссө аны эппиэтинэстээх үлэҕэ киирэн олохтоох дьаһалта хаамай тутаах үлэтэ туохпут уубут хаарбыт водопроводпыт банникпыт ди оттон туох дэриэбинэ иһинээҕи туох жилищно-коммунальнай хаһаайыстыба үлэтэ барыта бу Алексейтан тутулуктаах. Кини толкуйга, кини хатабылла. Уонна илэ аҕалына билибин. Биир сыл этэҥҥэ олорбуттара. Уонна да олороллор ини. Наталья. Корякина Наталья. Дьоҥҥун эҕэрдэлиэм этэ. Марианналааҕы Ираны эмиэ Ира, мин Ираны кытта бииргэ үлэлиибин. Баран. Тагын туох диэхпиний? Доруобуйа. Чэ уһуннук уһун дьоллоох олоҕу дьэ. Доруобайдык, оттон билин хаамай биһиэхэ тутаах доруобуйа булла дии. Онон оттон бу ыалларбытыгар хаамай оттон бу олоххо баар билигин этэҥҥэ уонна доруобайдык эрэ сылдьаргытыгар булла дии. Дьэ тыс дохсун тыһынан дьиэ кэргэттэрин эҕэрдэлиилэр Орловтар Сэргэйи.